Teman-teman, jangan lupa subscribe. Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Gazalen. Bilang teman-teman, Waalaikumsalam gitu. Minum. Kali ini Dede mau ngapain? Dede mau ngapain? Mau bumbung? Hah? Mau bumbung? Mau apa? Mau bumbung, mau. Oh, mau bumbung. Mau apa? Ambil bumbung, Mama. Ambil bumbung. Ambil bumbung, Mama. Tuh. 2, 3. Apa ini bum apa? Bum traktor ekskavator teman-teman. Ambil bumbung. Ekskavator. Mama, ambil bumbung. Ekskavator ini bisa dibongkar. Kalau Bisa dibongkar tuh, ada ininya bagus. Bisa dibongkar. ada takut. Takut ada. Hah? Takut apa? Takut apa? Hah? Enggak. Bentar. Jeruk. Cet, cet. Cet, cet. Tebak, cet, cet, cet. Bisa nggak bukanya? Hah? Nggak takut ah. Bisa nggak bukanya? Hah? Bisa bukanya nggak? Sini buka, sini buka. Sini buka, buka dulu. Nah, Staplersnya. Buka dulu staplersnya. Ini die. H-die construction vehicles. Vehicles. Kita buka tuh. Ini ada ininya. Bisa dibongkar. Jadi belum tahu ya ini. Kita buka dulu ya teman-teman ininya. Staplersnya. Hmm? Ya satu-satu. Kita buka dulu teman-teman staplersnya. Mainan ekskavator. Mainan yang bisa dibongkar pasang. Ada bautnya. Nggak ada baterainya ini mah. Nggak ada baterainya. Hmm? Itu buat itunya, buat bongkarnya. Bisa dibongkar deh itu deh. Saya bongkarnya. Sini bongkar. Nih ininya nih. Nah itu pinter. Putar sebenarnya putar. Buka satu-satu buka. Bisa nggak bukanya? Ini cara bongkarnya sih. Ya sok. Ini teman-teman harganya 27.000. Caranya. Jadi ini mainannya bisa dibongkar pasang teman-teman. Bisa dibongkar pasang. Ada obengnya, ini ada baut-bautnya. Ya ini permainan bongkar pasang. Jadi buat mengolah motorik si biar lebih pintar teman-teman bongkar-bongkarnya. Bisa nggak? Sini bongkar. Bisa nggak bongkarnya? Sini bongkarnya gini. Takut. Ini bongkarnya gini deh. Tuh.
ini tuh putar, diputar, buka satu, buka nih bawahnya, kebuka ya, bagus kan? Tuh, satu lagi sini kita bongkar lagi teman-teman. Ini bagian si pengeruknya. Ini ada baut, ini ada obengnya ini sama. Jadi karena si gajah tuh seneng bongkar, jadi makanya saya beliin mainan bongkar. Buka dulu bongkar, nah satu, buka. Ini bongkar sebenarnya bongkar, bongkar. Nih bongkar dua nih, dua. Bongkar sana. Bongkar bisa nggak bongkarnya? Oh, di sana duduknya di sana. Bisa nggak bongkarnya? Ini buka ini. Ini buka ini. Ini buka sama ini pakai ini. Coba bang. Buka sama ini buka. Buka dulu. Ini baterai itu. Mau dipasang? Pasang ini mau pasang. Nih pasangnya gini. Caranya ini aja dulu ya. Apa ini aja dulu. Ini sama ini gak ada lubangnya. Nih. Ini. Baru pasangin bautnya nih. Sini bautnya. Nih. Tuh masuk sini. Masuk sini, Dek. Nih. Masuk. Nih. Tuh putar sama Dede putar. Ya, sok putar. Jangan putar, masukin dulu itu pasir. Nah, putar. Belum bisa putar nih teman-teman. Nih gini putar. Nih putar. Nih putar nih. Tuh putar. Tuh. Ini di kerasin dulu sih. Kencengin dulu. Sip. Jadi kenceng. Sip. Ini satu lagi. Sip. Kan. Set. Nah, sekarang tinggal pasang yang bagian isi badannya. Badan kita pasang. Ada deh nih. Pasang. Udah? Bisa? Buat teman-teman. Nah, ini dulu. Bagus. Ini temannya deh, ini temannya. Lagi temannya. Cari lagi temannya mana? Nih temannya nih, ada lagi. Balik. Ini temannya lagi. Bagus, buka pasang. Bisa nggak bongkarnya? Oh iya buat pasir. Buat pasir itu buat pasir, truk pasir. Buat truk pasir ya. Ambil apanya? Pasirnya? Ya pasir, jangan pasir itunya aja deh. Oh ini aja. Apa? Lego aja, Lego taruh di mana? Mana Legonya? Lego yang kecil-kecilnya di mana? Lego yang kecil-kecilnya di mana? Lego yang kecil-kecilnya di mana? Ada masang. Di mana? Pasang di mana? Itu. Ini satu lagi temannya.
teman-teman, cukup sekian dulu video kali ini. Gaza Gazanya pengen nyari pasir katanya buat dimasukin ke dalam bak truknya teman-temannya. Terima kasih teman-teman sudah nyimak. Jangan lupa di like. Kalau misalkan bermanfaat videonya bisa di share ke teman-teman sekalian ya. Terima kasih teman-teman sudah berkunjung di channelnya Gazalen. Terima kasih. Selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah teman-teman. Teman-teman.